Hola amigos, bienvenidos nuevamente a nuestro canal Variedades Carol TV. Quiero comenzar agradeciéndole a todos nuestros suscriptores y seguidores por compartir nuestros videos, darles like y dejar sus mensajes, los cuales son muy valiosos para nosotros. Hoy vamos a hacer un hermoso collar con cadena de aluminio, acrílico y murano. Los materiales para el collar del día de hoy son 76 centímetros de cadena de aluminio, 69 argollas de 8 milímetros, 11 acrílicos verde lágrima, un broche timón, 10 unidades de rondela faceteada de 8 milímetros color esmeralda y 10 unidades de alfileres. Bueno, lo primero que vamos a hacer es dividir la cadena en tres pedazos. Vamos a coger una tira larga de 41 centímetros y dos tiras de 16 centímetros cada una. Vamos a empezar uniendo estas dos tiras. Entonces, en el primer eslabón vamos a colocar dos argollas . Abrimos pasamos el primer eslabón y lo conectamos con la otra cadena. En este primero vamos a colocar dos argollitas. Ya tenemos las dos cadenitas enlazadas en el primer eslabón. De aquí en adelante vamos a colocar por cada eslabón una argolla, uniendo la cadena de abajo con la de arriba. Bueno, ya aquí tenemos las dos cadenas de 16 centímetros cada una, perdón. Las hemos unido con las argollas, empezando con dos argollas y finalizando con dos argollas también. Pero en cada eslabón hemos colocado de a una argollita. Entonces, ahora vamos a coger la tira larga y vamos a añadir las dos cadenas que ya hemos hecho. Vamos a medir 14 centímetros. Y a partir del eslaboncito que sigue, vamos a añadir esta cadena. Entonces, vemos donde llegan los 14. A partir de aquí, comenzamos a añadir la cadena con la argollita. Aquí también colocamos dos argollas empezando. Entonces, para que nos quede más fácil trabajarla, podemos voltearla aquí y comenzar a colocar las argollitas, como hicimos en el paso anterior. Por cada eslabón vamos a colocar una argolla. Ahora vamos a continuar colocando cada murano dentro de un alfiler. Vamos a hacer el entorchado. Vamos a utilizar en este caso los alfileres de cabeza planita, lo cual nos va a evitar que el murano se salga por su huequito. Hacemos el entorchado, dejamos aquí y ahora vamos a colocarle las argollas. Entorchadito.
Ahora vamos a colocar, a coger cada argolla y la vamos a colocar dentro del ojito que hicimos con el mural, ¿no? En el entorchadito. Cogemos cada lagrimita de cada mural y lo colocamos dentro del ojito. Ahora vamos a coger las lágrimas. Estas lágrimas en acrílico que son súper lindas. Tienen facetas, como pueden ver, son muy muy bonitas. Vamos a coger cada argolla y la vamos a colocar dentro del huequito de cada lágrima. Abrimos la argolla, podemos dejar abierta para no estar manipulando tanto la argolla, porque entre menos la manipulemos es mejor. Entonces la dejamos abiertica para después colocarla en la cadena. Vamos a empezar colocando una lágrima en el primer eslabón. Aquí la tenemos. Cerramos. Ahora seguimos con el murano. Lo colocamos en el segundo eslabón. Cerramos. Y seguimos así sucesivamente. Colocamos lágrima, murano y lágrima. Bueno, ahora vamos a colocar el broche con las argollitas. Entonces cogemos una argolla, colocamos el broche y vamos a colocar esta parte del broche en uno de los extremos de la cadena. Y lo mismo hacemos con el otro ladito del broche. Abrimos la argolla, colocamos el palito y lo colocamos en el otro extremo. Bueno amigos, de esta forma hemos finalizado nuestro collar. Es un collar muy lindo, es un collar con cadena de aluminio que nos brinda un color muy bonito, es el dorado, y con un color que está muy de moda, que es el verde. Les quería comentar que también hemos creado un blog que pueden encontrar en nuestra página de internet www.variedadescarol.net, en el cual damos información acerca de los accesorios que hemos montado en todos nuestros videos, de cómo lucirlos, las tendencias y la moda. Bueno amigos, espero que les haya gustado el programa del día de hoy. Recuerden que pueden encontrar todos nuestros productos en nuestra página de internet www.variedadescarol.net. Nos vemos en una próxima oportunidad. Chao, chao.